Құрықта жаз құтқарушылар сайысы өтті. Оқушылар арасындағы байқауда құтқарушылар жауынгерлік қанат жаю, оқу мұнарасының бірінші қабатына көтерілу, кедергілер арқылы 100 метрлік жолақтан өту, құтқару арқанын уақытқа байлау түрлері бойынша ептіліктерін көрсетті. Мақсат – жарыс арқылы жеткіншектердің келешек мамандығын таңдауға, төтенше жағдай бола қалған жағдайда қажетті әрекет қолдануға және өзін ғана емес, айналасын да қауіптен шығаруға сеп болу.